Berarti gancang banar nafsunya tuh. Nafsunya tuh gancang banar. Karena nang kada hakun lawan bala itu ya nafsu. Kalau di hati kita, di awak kita ada sebuah pemikiran mencoba memahami bala itu ada hikmatnya, bala itu ada baiknya, dan mencoba menerima lawan bala itu, maka nang mencoba menerima, nang mencoba memahami itu kelakuan hati. Maka peranglah si hati lawan si nafsu. Urang yang hatinya mati, nafsunya nang hidup, ya nang kada terima lawan pakir. Hamuk, hampas pangkung, menyangit, dan lain sebagainya. Bahkan ya nang lalu gawian menyanyalah, merampok, mencuri, inya kada hakun. Inya kada hakun dan kada menerima. Kenapa? Nafsu lawannya yaitu bungul. Nya kada paham di dalam bala ni ada kebaikannya, kada paham, pokoknya kada handak, habis ai. Padahi urang kada mau masih. Dah. Paham kada? Tapi bila mulai masuk majelis taklim, belajar ilmu agama, nang hidup ni hati. Dan hati mulai bergerak. Nah, saat bala turun, ada pemikiran. Tuhan jadi datangkan bala ni, Tuhan handak ampuni dosa unda. Nang bepender tu hati berdasarkan ilmu. Lalu melawan. Arti melawan di sini mencoba menerima. Sakitlah pakir, sakit tapi ditarima. Sakitlah pakir, sakit tapi dipahami. Ulun contohakan semalam sudah. Urang nang beurut itu karena kasilahu. Nah, orang nang dewasa pasti hakun diurut karena dia dapat keyakinan imbah diurut kasilahunya hilang. Hakun ai nyurung awak. Mengiau lagi lawan tukang urut, meupah lagi lawan tukang urut. Padahal hatan diurut tu kuciak-kuciak. Tapi inya dewasa, inya beisi ilmu, lalu menerima lawan kalakuan tukang urut. Adapun kekanakan, inya kada ngarti, ya bungul. Apa nang di utaknya? Muar lawan tukang urut. Itu aja di utaknya. Kada hakun. Bahkan jangan tukang urut, rumah tukang urut gin inya muar melihat. Nah, ini kekanakan. Nah, nafsu ini kaya kekanakan. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Burdah. Kekanakannya, ya nafsu seperti kekanakan. Tahunya bila dapat bala indah. Bisa. Ada handak kaya apa kah, kaya apa, indah. Nah, adapun hati ini orang dewasa karena beilmu, lalu mahakuni. Inya yakin bala ini turun maurut dosa inya. Hilang sedikit demi sedikit, lalu ditarimanya. Arti ditarimanya, inya melihat di dalam bala ni kebaikan. Itu arti ditarima. Ditarimanyalah kebaikan yang di dalam bala ini. Lalu imbah dihakuninya, ditarimanya, akrabnya sudah lawan bala tadi. Itu yang ditulis dalam manakib. Orang saleh kala dapat bala, marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syiaris salihin. Jelas kah? Paham kah dulu, Pak? Hah? Nah, katahuannya kita ini nah, nang aktif ni nafsu kah, hati kah? Katahuannya tuh hatan dapat bala. Bujur tak? Tahu kita nih nang nakal di awak kita nih, nakal nih nafsu kah, hati kah? Munnya hati nang hidup, soleh kita. Bilanya nafsu nang hidup, hati nang mati, nakal kita. Maka idza saluha saluha sairul jasad, wa idza fasada fasada sairul jasad. Au kama qala Nabi. Bila hati ini bagus, awak kita jadi bagus. Bila hati ini mati, kalah lawan nafsu tadi, maka gawian manyanyalah. Mudahan paham lah, mudahan jelas. Nah, kalau hatan sembahyang, kita kada tahu nang handak sembahyang ni nafsu kah, hati kah, kita kada tahu. Kenapa? Nafsu mahandaki, hati mahandaki. Ada nang tadi tebeda, bila bala tu ketahuan, bila nang kada handak nafsu. Bila nang handak hati itu. Nah, katahuan adanya nafsu lawan adanya hati. Amun sembahyang kada tahu, bisa aja nang sembahyang ni karena hati mati, nafsu nang handak. Lalu hujung-hujungnya minta ria, minta dipuji, minta disanjung, sombong, takabur, dan lain sebagainya. Kita paling ngomong, unda karena Allah sembahyang, unda karena Allah beribadat. Tapi nang bujur-bujurnya kada hati, nafsu nang sembahyang. Buktinya, nah, bukti sembahyang rajin, bang, dapat bala. Ayo, nih, nih, ketahuan. Beisi anu gejala apa? Gejala nafsu kah, gejala hati? Ketahuannya di situ. Anunya tes urin. Betianan kah kada kah? Ketahuan di situ. Nah, apabila nafsu kita nang hidup, hati masih mati, hidupkan hatimu. Karena amun hati tadi mati, besembahyang gin jahat jadinya. Karena nafsu, bukan karena Allah. Lain-lain hati. Nang hati ini nang mampu makrifat. Hati ini nang mampu karena Allah. Hatinya mati, kaya apa dapat makrifat? Jelas kah? Pahamlah? Nah, lalu diberitahu oleh ulama tasawuf, al-faqatu. Bermula musibah-musibah itu datang, hakikatnya nikmat buat kita. Ini tes urin. Ini tes handak tahu nafsu kah nang hidup, hati kah nang hidup. Lalu diumpamakan busutul mawahib, seperti hambal atau nih lapik makan yang kena dihidangkan makanan-makanan hati. Hah? Saat nafsu kada handak, hati melawan. Eh, nafsu, kenapa nyawa kada handak? Ini kebaikan. Boh, jar nafsu, kada. Bala tu, miskin tu sakit. Tu jar nyawa nafsu ai. Jar hati, jar unda, jar hati, di sini mengandung kebaikan. Dan Allah menjulungi ini ada kebaikannya. Nyawa kada hakun, kenapa jadi kada hakun? Perang. Sampai 17 Agustus. Nah, hanyar merdeka. Ini yang disebut jihadul akbar. Jihad paling besar. Ini yang disebut jihadun nafsi. Hah? Nah, nah. Kal busutil lati taridu alaihal mawahibul ilahiyatu. Nah, nah. Jadi bala ini nang kaya hambal yang kena datang dijulungi di atas hambal tadi al-mawahibul ilahiyah, ilmu-ilmu makrifat. Di situ kita kena nang ngaran merawan nafsu di situ andaknya. Nang ngaran memerangi nafsu di situ. Nah, nang hatan memerangi nafsu tadi tentu hati. Nah, hati tadi begandeng lawan ilmu. Nah, ilmu ini kena ditambahi Tuhan untuk mematii nafsu tadi. Likulli man jalasa alaiha. Tetapi nang dapat ilmu, nang cagar menang melawan nafsu, likulli man jalasa alaiha. Bagi orang nang hakun duduk di atas hambal. Nah, jadi mun kada hakun pakir bedahulu, kada dapat dah tabuka putuh. Kada hakun. Nang ngaran kada hakun beurut lo, kada mau ampih ai ke silahu. Kada hakun. Karena taitihi sakitnya. Lo kada hakun. Nah, nang hakun kena dapat sigarnya. Nang hakun duduk di pakir. Itu hakun, hakun berarti hatinya hidup dah. Kena ditulungi Tuhan. Allah akan menulungi. Lalu selawas-lawasnya terus dipandangnya kebaikan itu tadi. Pokoknya unda jadi kada berduit ni bagus. Bagusnya di mana? Kada sombong. Unda mun berduit koyo. Jadi bagus kada berduit. Lawan pulang unda ni munnya berduit lanjar. Tetapi ada di rumah. Jadi bagus kada berduit, jadi bahaluat aja di rumah. Utak ni dikarasi oleh hati memandang nang bagus dan positifnya. Jadi nafsu tadi kalah argumen lawan si hati. Lalu mati. Kada kawa bepender. Bila sudah mau menerima dan memahami dan ikhlas, mati nafsunya. Nah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Urang hakun, lain nyamannya lawan kada hakun, Bib ai. Nya hakun. Maaf pengantin lah. Bini ikam tuh hakun ikam gawi, lain nyamannya lawan kada hakun. Pas pacul selawarnya lo kelihatan ai, wah itu musuhnya nah. Nyaman menutui. Iya kan? Jadi Tuhan datangakan bala lo keluar ai nafsu. Kada handak, kada handak. Hati mendangar, oh nitu urangnya nah. Tuh musuhnya nah. Lalu membawa argumen nih hati, membawa ilmu. Ajarnya oleh hati, eh nafsu, sini nyawa, bener-bener. Nyawa kada hakun bungul. Di dalam sini nyaman, di dalam sini bagus. Nah, pahit kada apa-apa, tapi obat. Wah, dipender. Tapi nang ngaran nafsu kada handaknya bisa. Nafsu ini dasar metu. Dipadahi tuh mucak kada. Handak. Handak. Nah, handak ya. Nah, atau handak, aku handak. Nafsu tak. Nah, sampai mati kita kada akan tenang selama hati punya peperangan. Kita akan kada bisa benar bahagia selama nafsu masih hendak membunuh kita. Oleh karena itu, faqtulu anfusakum fataba alaikum. Matii nafsu nyawa tuh, kena nyawa dapat keampunan dari Allah dan kemerdekaan. Lalu bahagia, damai hati. Datang bala, senyum. Datang musibah, senyum. Kenapa? Nang bakuciak kada hakun mati dah. Mati. Malah mendukung hati menerima lawan nang datangnya bala tadi. Nah, dahan paham. Jadi bila didatangakan Tuhan pakir itu himung. Kenapa? Baampar dah anu lapik cagar makanan. Bang datang misalnya musibah, kapala kah sakit, himung. Kenapa? Ini baampar dah cagar makanan, karena amparan ini cagar dibari makan. Paling kada makanannya dosa kita diampuni, maulah kada bahagia hati. Jelas? Paham? Nah. Pengantin menjalani hidup, bausaha, baikhtiar mencari harta nang halal setelah melaksanakan yang wajib. Perjuangan nang kedua mencari nang halal. Dapat misalnya pengantin ai banyak tapi halal, sedikit tapi haram, mana hakun ikam? Hah? Cuma untuk nang kaya itu urangnya nang dapat, nang beruntung nih. Banyak lagi halal, dikit tapi haram. Mun aku milih nang banyak tadi pang lah, tahu ikam. Kada banyaknya, halalnya. Kenapa jadi dikit kada hakun? Bukan dikitnya, haramnya tuh nah jadi kada hakun. Nah, mun bebalik pang, banyak tapi haram, dikit tapi halal, mana ikam pilih? Halalnya, biar am sedikit. Lalu ujian hidup. Ulun ni yang ai jar nang bini, 5 tahun lah kawin lawan pian. Galang gatah, tiada gatah. Bini kada terima begalang gatah. Ni nang kada terima ni bukan bini, nafsunya bini. Nya hidup lagi nafsunya. Amun inya beisi hati, hati nang aktif beisi ilmu, pastinya bepikir kada kaitu. Ini nafsu nang hidupnya kada terima lawan galang gatah. Nah itu. Lalu jar laki, ya handak banar aku nukarakan. Aku sadar ai, 5 tahun kawin sudah. Aku melihat ikam tuh galang gatah, ya galang gatah. Handak banar. Cuma apa daya gawianku membeca. Sehari dapat 50, itu gin kita makan, untung-untungan. Jadi syukur dah ya nah. Tu urang pang ada nang dapat salawi. Apa jar nang bini? Pian jangan maitihi nang salawi tu, tu lihati kawan ulun tu nah sugih-sugih. Munnya mun maitihi salawi tu nyata ai tabanyak kita tu itihi tu, tu nah ada nang sejuta sehari, kita 50 aja bungul ai jar nang bini. Memang nafsu begitu nakal. Dia ngomong seperti itu nafsu, udah jelas. Ini ngarannya karasukan nafsu. Kada jar laki, jar Guru Juhdi. Kalau handak bersyukur, pandang ke bawah, jangan pandang ke atas. Itu Guru Juhdi. Ini urang karasukan, kaitu pang ngaran gin karasukan. Karasukan tu lain inya lagi sudah. Nah, dibisai, digamati. Kita ini, nang kita hadapi itu nafsu allati baina jambaika. Belum lagi menghadapi iblis. Belum lagi menghadapi dunia. Belum lagi menghadapi makhluk. Selama empat musuh dalam kitab Minhajul Abidin belum kawa kita kalahakan, kita belum merdeka, kita masih jajahan mereka. Ayo. Oleh karena itu, panganten lalu kawin, minta ganii bini, handak mamatii nang baampat tadi. Nang bini ini jua harat jua jurus kungfu. Handak mamatii nang baampat tadi, lalu tabantu ai laki, entah kena bini nini anu pembantunya nang baampat, camuh ham dunia persilatan. Kita hanyar belajar kungfu, datang bini, maka bini ini anak buah nang baampat tadi. Ya nang bincul kada katahuan tuh. Ayo. Nah, jadiam thalabul ilmi faridatun. Basangu senjata, bacari, yaitu menuntut ilmu, diwajibakan guna hati kawa malawani nafsu. Maaf, lalakian kadada ilmu agama, kayapa hatinya handak malawan nafsu? Pikirakan ja dalam-dalam. Inya ni kada suah belajar agama, lalu handak mamarangi nafsu, yaitu hati. Hatinya ni kada bisi senjata, nafsu lihai bapender dan argumen, sedangkan hati bubungulan. Kayapa handak menang, kasian. Kada kawa. Kama anna al-malika idza jalasa ahadun ala basatih, sebagaimana raja apabila maundang orang, duduk orang tadi di hamparan hambalnya raja, a'tahu syai'an min mawahibid dunya, maka raja itu biasanya membari akan barian-barian hadiah dari kerajaan. Jadi fal faqatu, maka musibah itu tahdhuruka ma'al haq. Satu keuntungannya, kau jadi dekat dengan Allah. Tuh keuntungan. Cuma nafsu kada melihat itu. Inya gin waktu dipandiri Tuhan, "Eh, nafsu, pak." Lawan Tuhan, pak. Bahadap ja Tuhan, dibelakanginya Tuhan, kan bebungulan mula. Bahadap ja Tuhan, dibelakanginya, diburitinya Tuhan. Bebelakang ja Tuhan, dihadapinya, han mululu lah. Itu kisah nafsu tuh. Urangnya metu kada paasian, tahunya nyaman. Tahu nyaman aja, itu mah nafsu. Ada handak sakit, pang dijulung Tuhan, nyaman malewat sakit. Ini nyaman tapi malewat sakit julungannya. Kayapa nafsu pinandu? Nafsu ja kada handak. Nah, nang pinandu nyaman lurung sakit itu hati aja nang pinandu. Nafsu kada pinandu. Manakala mati nafsu, maka sengsaralah hidup orang itu. Manakala nafsunya nang hidup, sakit hatilah orang itu. Allah. Wa tujlisuka ala bisatis sidqi. Nah, karena datang musibah, sampai ikam kada kawa lagi merasa, jar ikam lah, asa kadada pikiran lagi nah, jar. Kadada lagi pikiran, kadada lagi nang digawi, kadada lagi nang diusahakan. Pian ja lagi Tuhan ai. Kaya itu kalau akhir ngomong kadang-kadang garing, baobat. Ya mun ada ja dokter baobatnya. Ada ja obat diuntalnya. Kada sing ampihan, 3 tahun, 4 tahun dah baobat ka dokter kada sing ampihan jua. Sampai titik akhir, napanya? Asa kadada lagi nih harapan. Obat kada kawa jua nyembuhakan. Dokter kada kawa jua maampihi. Emangnya semalam kayapa gerang bapender? Emangnya semalam itu maanggap dokter kah nang maampihi? Emangnya semalam obat kah nang maampihi? Sampai dia ngomong di akhir kalimat, di akhir perjalanan garing, asa kadada lagi nang kawa menyembuhakan nih, jar. Obat kada kawa jua. Dokter kada kawa jua. Mbah tu pang jar nang kawa. Allah haja lagi nih, jar. Semalam pang? Semalam? Apakah Allah beserta obat? Apakah Allah beserta dokter? Kada. Semalam Allah jua yang menyembuhakan, cumanya balum bisi rasa. Balum. Nya balum bisi rasa. Rasa yang Allah kasih sebuah keyakinan dan perasaan timbulnya wayah tapalipit akhir perjalanan bala. Apa jar inya? Habis dah usaha aja. Ini Tuhan aja lagi. Emangnya semalam Tuhan kada umpat? Nang waktu masih ada dokter kan Tuhan jua lagi. Nang masih ada obat ya Tuhan jua. Tapi kita bodoh. Kita libatkan dokter, kita libatakan obat. Pas di hujung perjalanan timbul rasa yang hakiki. Apa rasa yang dibari Tuhan? Ini nang mawahib al-ilahiyah. Ini nang ilmu makrifat. Ini hadiah Tuhan. Ini makanan nang dikasih Tuhan ke dalam hati orang nang dapat bala. Nang apa? Kadada lagi jar nang kawa maampihakan kecuali Tuhan. Itu nang lalu kita disuruh, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Ya Allah, jangan cabut rasa ini nah. Walaupun hamba kena sembuh, walaupun hamba kena datang ke dokter beobat, jangan cabut rasa ini. Rasa ini tetap hadir di ketika masih ada dokter atau habis dokter, di ketika masih ada obat atau habis obat. Rasa bahwa pian aja lagi nah Tuhan ai. Kada ada lagi nang lain. Jar ulun, banyak dah, rancak dah ulun mencontohakan. Orang nang di pinggir laut, dia punya ilmu tauhid, yaitu yang menyelamatkan ia dari bahaya adalah Allah di pinggir laut. Tapi nang di tangah laut kapalnya pacah, ketepek-ketepek, ya Allah, ini seguru, seguru, dikelilingi hiu. Ini kada ilmu aja nang tauhidnya, rasa. Ini rasa. Apa rasa? Kada lagi inya nang nyelamatakan, kada lagi. Hiu tawaf sudah nih. Nah, kada ada lagi inya nang menyelamatakan. Nah, gurunya sama, tapi rasa nang dibari Tuhan nang di tangah laut. Bahwa nang nyelamatakan tu seikungnya lagi inya Allah, bujur yakin inya. Ada nang di pinggir laut tadi paham aja hanyar. Hanyar mangarti aja, balum lagi rasa. Ini ilmu, ini jauh. Nang jurang juki lah. Tasalah baca kitab Malayu. Bila nyawa balum suki lawan juki, ya apa aja? Suki lawan juki. Sekalinya sauk dan jauk. Nah, nya kitab Malayu kada bebaris, tasarah ai. Barisi kada manampiling jua inya. Nah, orang yang di laut ini dapat dauk. Orang di pinggir kada, balum lagi dapat dauk. Nah, orang dapat bala lah yang dapat dauk, yang merasa ndak ada lagi yang nolongi kecuali Engkau ya Allah. Habis pikir dah. Habis. Garing di pembaringan, nah, sehari dua hari dokter mendangar pulang kita. Kita ini mendangar ucapan dokter nih. Napa jar dokter? Mahaji jar, kita garing nih, bapander lawan bini kita. Mahaji, Pak Haji ini jar dikira 3 hari aja lagi jar. Maka mendangar, mendangar. Kada gegampangan talinga mendangar. Jadi jar kita, ya Allah, dokter beucap kaitu, pian ja lagi nih Tuhan ai. Mun handak sembuh, pian aja. Rasa timbul. Timbul rasa. Bukan rasa lagi, keyakinan. Dokter sudah kada kawa nyembuhakan. Memang dari semalam dokter kada kawa jua nyembuhakan. Hanyar ini jaka, hanyar dokter kada kawa nyembuhakan. Kada, mulai bahari sudah. La haula. Kenapa hanyar aja melihat? Ada orang wali nang lewat bala hari-hari sampai jadi medi hatinya itu, ketika dia sehat datang ke dokter, dia tetap punya rasa ketika tepelipit semalam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Kada apa-apa inya waktu datang ke dokter, jinya kada ada nang nyembuhakan dah kecuali Allah. Cuma datang ke sini disuruh Tuhan. Itu inya. Ada kita dasar, iya tadi pang malilibatakan dokter nih pas di hujung perjalanan hanyar malapas. Dokter kada kawa jua, sekalinya bungul banar jar. Obat kada kawa jua jar, bungul banar, manabus makan 5 juta sudah. Sehat kada mati iya. Berarti kan inya ke dokter handak sehat. Inya ke dokter makan obat handak sehat. Ada urang nang sudah arif billah ke dokter disuruh Tuhan, kada handak sehat kada. Sehat itu nomor 10. Kenapa nyawa ke dokter? Disuruh. Mun kada disuruh kan, baapa dokter? Buangi duit. Terus nyawa ke dokter ni baapa gerang? Ah, disuruh. Munnya sehat pang, syukur. Mun kada pang, terserah sidin ai. Unda yang penting sami'na wa ata'na, ujar Tuhan ke dokter, dokter. Kada jua nang maanggap dokter ni maampihakan. Cuma jar Tuhan ke sini lurungnya yang disebut madhar dan wasilah. Kada mungkin unda garing datang ke tukang tambal ban. Unda nih garing, lalu unda datang ke tukang tambal ban, jadi jar tukang tambal ban, mana kendaraan pian? Unda pang nang perlu ditambal, bebungulan. Nih jarnya tukang tambal ban, urang gila nih. Ada madhar. Hah? Madhar Allah menyembuhakan, dokter. Madhar Allah menambali ban, tukang bengkel. Madhar Allah mencabut angin, tukang cabut angin. Nah, masuk angin, datang misalnya ikam ke tukang unjun. Ah, di mana yo ketamunya yo? Ada dah. Cari nang ahlinya mencabut angin. Maka bila nyawa ketemu ahlinya tukang cabut angin, ujar Tuhan, sama ketemu unda. Sama. Karena unda nampak di situ. Nah, sudah kuterangakan dah. Asanya bubuhan ikam ni dah lulus atau lumbus, tahu. Nang ngaran madhar tadi. Udah muak cika ku menerangakan. Supaya tahu mana Allah, mana Rasulullah. Nah, jadi bala ni maantar kita ke arah makrifat, itu dulu nyamannya. Jadi bala ni kaya hambal nang di situ kena kita makan. Ya hati kita makan, apa nang dimakannya hati? Rasa. Apa rasa? La haula, itu makanannya. Babila inya dapat rasa itu, hatan dapat pakoh, artinya musibah yang sampai tapalipit. Hingga orang-orang soleh bilang, al-faqah itu a'yadul muridin, wurudul faqat a'yadul muridin. Kalau sudah tapalipit datang di hati, hingga hati ngomong, kadada lagi Tuhan ai, pian aja lagi, pian aja lagi. A'yadul muridin itu hari rayanya mereka. Itu yang mereka cari selama ini. Itu makrifat yang mereka kejar selama ini. Itu rasa yang mereka kikihi di alam semesta selama ini. Rasa itu datang ketika bala dan tapalipit. Lalu mereka ngomong tanpa diajari, "Ya Allah, pian aja lagi. Ulun kadada kawa lagi, dokter kada kawa lagi, bini kada kawa lagi, pian aja lagi." Memangnya ya Tuhan mulai bahari kaya itu ai. Cuma nyawa kada melihat bungul ai. Wurudul faqat a'yadul muridin. Wa nahika bima yakunu fi tilkal hadrah wal mujalasah minal mawahibir rabbaniyah wan nafahatir rahmaniyah. Cukuplah engkau gembira, kada perlu sakit hati lagi. Bahwa di ketika bala yang membuat kamu tapalipit adalah di situ mawahib rabbaniyah dan nafahat ar-rahmaniyah. Ilmu-ilmu makrifat, ilmu-ilmu laduni Tuhan makanakan ke dalam hati kita. Cukup, wa nahika. Mudahanlah jadi ini nang kuliah kena kalau sampai S2, S3, S kero, S lilin. Yalah, lalu melamar gawian, lamar sini kada terima, lamar sini kada terima. Jangan sedih. Ndak boleh sedih. Mungkin di sini jalan kita dapat makrifat, di kada kabul ni nah jalan dapat makrifat. Bisa. Habis dah usaha sampai mati pikir. Mau mati pikir tuh mati lalu dah tuh. Semalam hidup pikir, ini harus dimatii lu pikir. Ilmu dimatii, tenaga dimatii, matii berataan, hanyar talihat Tuhan. Mun kada mati belum melihat Tuhan. Tapi nang maantar ka mati tu Tuhan, lurungnya lurung mana? Lurung bala. Kadada lain lurungnya. Pasti garing, dihina urang, disambati urang, dimusuhi urang, diapa-apa, itu lurungnya sudah. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Bila Tuhan sayang handak membukakan hijab lawan seseorang itu, jalannya ibtalah. Pasti nang dijulung Tuhan nang kada cocok lawan nafsunya. Jadi nafsunya nang diajar Tuhan takui, takui sampai mati. Amun nafsunya ni hakon dan menerima, kanyang nafsu. Dibari sugih hakon, dibari duit hakon, kanyang. Mun inya kanyang gagah bentehnya kita. Ini dibari Tuhan nang maulah inya lapar. Dahandak Tuhan, terima Tuhan. Dahandak, terima. Nah, pas kada handak, kada handak, kada handak, matinya. Mbah mati pang hidup hati. Mulai ditu tabuka futuh. Nah, lalu sambungannya. Walidza qala in aradta wurudal mawahib alaika safihil faqra wal faqata ladaika. Lalu datang bala. Nah, sampai hati kita istilahnya ya tapalipit, kada kawa bapikir napa-napa lagi. Nah, supaya ilmu itu datang dan terus diluruk oleh Allah, sahihil faqra. Bila nyawa handak datang ilmu dari Allah ke hati nyawa, supaya ilmu tadi dimakanakan ke hati nyawa, apa? Sahihil faqra, bujurakan duduk di pakir. Maksudnya apa jar guru? Tarima pakir tuh. Kayapa cara menerimanya? Cari baiknya. Nya bila kada katamu baik, jagau kayapa aja kada kawa nerima pakir. Biar tuan guru bolangnya gonol kaya parabola. Amun kada melihat lagi lawan kebaikan pakir, kada harapan kawa nerima. Nang jadi kawa menerima karena telah melihat sisi baik. Sisi baik. Sahihil faqra. Bujur-bujur duduk di pakir, tarima. Apa arti tarima? Janaki nang bagusnya pakir tuh. Imbah dijanaki, tarima ai lagi. Sahihil faqra wal faqata. Dan kada bisi apa-apa. Ya fakir jua. Nah. Kita diulah mintu aja. Mulai bayi sampai wahini nah, duduknya tuh di pakir. Kadada pang hamba ni duduk di sugih. Dada. Semenyaan hamba tuh duduk di pakir. Cuma wayahini pinanya beluncat. Mencoba duduk di kursi ketuhanan, mencoba asa nyaman sako. Lalu nyanyat, nyanyat nih pai. Beganai di kursi ketuhanan. Ya nang bapadah sugih tarus. Wah. Uma, nang nukar mobil tuh setiap hari beganti. Nukar kendaraan tuh tiap hari beganti. Kenapa? Inya bepadah inya sugih. Padahal diri aslinya fakir. Mulai bayi itu aja sudah sampai mati, sampai seterusnya. Hakikat dirinya, asli dirinya, kedudukan status dirinya, inya si hamba ini fakir. Siapa menerima hakikat diri kaya itu, menerima mahakuni, tu urang pintar. Tahu di diri ngaran. Nah, baik. Unda ni kada bisi napa-napa. Iya. Pemantang sebuting. Jangan timbul di hati sedikit pun rasa ini ampun sorang. Nah, itu aja pemantangnya. Pemantangnya. Jadi karena dibari Tuhan duit, dibari Tuhan harta, dibari Tuhan benda datang ke rumah kita, sebutingnya jaga. Jangan merasa ini milik kita. Itu aja jangan. Nah, dahanu tacalobok. Si nafsu ni gara-garanya lalu ni ampunku. Awas ikam maambil kutimpas. Silahkan ngomong seperti itu. Ini ampun unda, muntung. Tapi hatinya makrifat. Ini hatinya ngolbu. Bungul. Dasar ampun inya, inya. Nah, ini nang ngalih. Ampun inya. Sampai bukti inya mengakui itu ampun inya, disuruh Tuhan bebebagi. Dahakun. Nah, ini sudah ketahuan dah. Ada gejala sudah. Gejala mengakui itu kada kawa didustai. Kenapa? Buktinya disuruh bebebagi nang labihan kada hakun. Nah, bila kada hakun, berarti napa ta? Taakui ta. Pun unda ini. Jadi jar Tuhan, ampun unda bungul ai. Bagiakan tu urang miskin, bagiakan tu urang fakir. Ada. Ulun nang bacari Tuhan. Bapanas bahujan ulun, ah, bungulnya jar Tuhan nang ini. Nah, itu kada usah kali kita, buktinya kita taakui engken. Oleh karena itu, bakhil itu dimuari Tuhan. Karena hakikatnya bakhil maling. Mencuntan ampun Tuhan. Jadi gejala mengakui ketahuannya di bakhil, sampai al-bakhil aduwwullah walau kana aliman. Jelas? Amun kita engken, berarti ada tuh penyakit mengakui. Nah, ini nek belum sahihil faqr. Belum bujur duduk di fakir. Buktinya engken. Apa nang diengkenakan orang fakir tu? Pikirakan pakai utak, jangan pakai lintuhut. Ini orang fakir, adalah engken? Coba pakai akal aja dulu nah. Ini orang ini fakir, adalah engken? Cerita engken. Dada. Kenapa jadi dada? Dada duitnya. Duitnya dada. Mana ada bab fakir apa bakhil? Sekarang ada bab bakhil di awaknya, berarti karena taakui itu ampun inya. Lalu mandudukakan diri di sugih. Jelaskah? Nah, oleh karena itu, Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar menampaikan kepemurahannya. Memakani, meminumi orang. Ngumpulkan orang-orang banyak. Tua muda, pelacur, perampok dikumpulakan sidin di rumah sidin. Nang anum, nang tuha. Dikisahakan sidin manakib orang-orang soleh dan ilmu-ilmu agama. Jadi buhan pelacur ketuju, memang sidin bungasnya luar biasa. Orang bilanya bedapat sidin himung. Jadi orang kada bosan betamu sidin tuh sampai subuh gasak urang. Ini pendiri sidin ai terus. Bulik subuh, nyawa bulik aja sidin. Nggih. Nyawa ada bini lah, ada. Nah, ini nyawa, ini bini nyawa, guring bah ni nyawa. Nang ini pang, ulun bemalam di sini, siang nih guring nih. Kenapa jar sidin? Ulun kada bebini jua. Ada guring nyawa di mana kah? Kada kerasa. Habis duit sampai tahutang. Memakani nang bubuhannya nih. Tahutang. Habis duit sampai tahutang. Akhirnya keberkahan sidin, pemurah nih, di kampung itu ampih bemaling. Karena maling di rumah sidin berataan tuh. Perampok di rumah sidin tekumpul berataan. Pelacur tekumpul di rumah sidin. Jadi raja nih bingung. Kenapa kampung capatnya berubah? Maka kampung ini kampung camuh. Jaka di Surabaya Dolly nih. Ampihan nang melahung ampihan, ya kan? Nang perampok ampihan. Pantau demi pantau dapat sebuah cerita bahwa nang membaikakan ini Habib Abdullah bin Bubakar Al-Idrus. Akhirnya manakala si raja ini tahu ceritanya begitu dan sidin ada tahutang, raja ini kemudian membayari hutangnya Habib Abdullah yang bergelar Al-Idrus yang pertama bin Abu Bakar As-Sakran. Bangat lagi bisi anak Habib Abdullah nih, ngarannya Abu Bakar jua tapi Al-Adani. Ini bangat lagi pemurahnya. Siapa lewat di rumah sidin wajib naik dan makan. Nah, camuh lagi. Pokoknya bilanya lewat muka rumah sidin, naik makan. Bila kada mau, didoakan sidin mati. Bebungulan ja bubuhannya, baik kanyang pada mati. Polisi kah lewat, makan. Ini makan. Ya, Abu Bakar Al-Adani. Yang karamatnya disuruh abah sidin, Abu Bakar, pun masuk nyawa Adan. Bah, apa bah? Masuk sana. Jar habar bah ai, urang masuk situ nang bakaramat. Bila kada bakaramat kada diijinakan masuk. Padahakan abah nyuruh. Masuk ai. Dasar peraturan ketat di muka lawang Adan, penjaga, nyawa siapa? Abu Bakar bin Abdullah. Bapaknya masuk, suruh abah. Mana karamat? Mana karamat? Kenapa gerang harus masuk nih? Bersyarat kan? Eh, ini buhannya, ini persyaratan. Masuk Adan, bakaramat. Bila kada, harus masuk. Iya, nah maangkat tangan nah, ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal Aden. Eh langit, wayah ini jua hujanakan banyu susu. Anaknya Abdullah handak masuk Adan. Hujan susu hari itu. Oh, menang kayak ini aja buhannya. Tapajal, tapajal. Menurut kabar berita, Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah pun datang ke Hadramaut. Ditangati jua masuk ke Aden. Harus perlihatkan karamat. Kalau kada, kada usah. Diambil sidin tangan ke belakang, tak keluar kasturi. Kasturi masih titikan lagi gatahnya. Berarti tangan sidin mulai Hadramaut sampai Matapura. Nya kasturi itu ada di Matapura aja. Nang kedua, kabarnya beliau sama ngangkat tangan. Ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal Aden. Eh langit, hari ini hujankan air susu karena anaknya Abdullah, karena beliau Muhammad Arsyad bin Abdullah hendak masuk, hujan susu hari itu. Ayo Adan nang ya Adana ya Adana ya Adan ya Adnan ya Adan. Gagampangan, pemurah tu ciri wali. Nah, mintu aja. Kanapa? Karena di situ insya Allah mengakui ampun urang tu kada. Inya pemurah. Ziarah ke makam Nabi disunatakan sebelum ziarah basadakoh. Pokoknya orang yang kan musuh Tuhan, bisa jaka kawa tampiling Tuhan hari-hari. Itu aja sudah. Mbah buktinya jar malaikat nih. Bila ada urang engken, ujar malaikat, "Ya Allah, habisakan duitnya." Didoakan malaikat kayak itu. Tapi bilanya orang tu pemurah, "Ya Allah, tambahi kantongnya." Ada jar di film di TV nih. Ih, kada suah jua pang aku melihat lah. Siapakah artisnya nih tuh? Kada handak sugih, kada handak sugih. Handak miskin aja. Tapi lucunya julung urang duit tarus. Maka menangis dia kan. Jadi wali itu ada di sinetron aja. Artinya napa? Itu sudah gambaran tuh kayak itu harap orang soleh. Kada handak sugih, malah dibari sugih nangis. Ada kita terbalik dunia nih. Coba aja bari sugih, wah, lakak-lakak tetawa. Nang tetawa tuh nafsu. Nyaman nih, nyaman, nyaman tuh nafsu lain hati. Nang kita hidupakan nih hati. Coba kita lah beramian. Nafsu bener ya, nang nyaman, hati mati. Nafsu bilanya nyaman palsu, sumat lah nyamannya. Mbah tuh bang, dah lawas. Nah, bujurakan duduk di pakir. Jadi, mun handak dapat ilmu laduni, dudukakan di pakir. Nah, untuk duduk di pakir kada kawa dengan terus berjuang. Ada bantuan dari Tuhan. Di mana? Kadang-kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala mendatangkan bala kepada seseorang sampai kada bisi apa-apa lagi, sampai inya berucap, "Ya Allah, ulun kada bisi apa-apa." Tuh, ya Tuhan nang dicari. Ucapan itu nang dicari, itu ucapan bujur dari hati nyawa. Semalam nyawa baucap, "Ya Allah, ulun hamba kada bisi apa-apa." Dustai nyawa, tu muntung nyawa, hati nyawa banyak mencuntan ampun unda. Sekarang bujur nyawa kada bisi apa-apa, "Ya Allah, ulun kada bisi apa-apa lagi. Ya Allah, ulun kada bisi apa-apa lagi." Bujur jar Tuhan. Lalu si hamba tadi baucap, "Rabbana la tuzigh." Jangan cabut lagi rasa ini, ya Allah. Nah, adapun di dalam kitab Taqribul Usul dijelaskan bahwasanya kita jangan umpat-umpatan guru yang melajari tasawuf nang menyuruh kita ampih begawi nang halal. Jangan. Ini halal gawian kita, disuruhnya ampih, jangan. Supaya jar jangan bisi apa-apa. Mbah tu pang, mbah tu ampih begawi, datangnya ada duit. Jelas sudah ada bisi duit. Mbah tu pang pakir, mbah tu pang, ya Allah, ulun pakir ya Allah, tapi pusang. Ini seorang nang becari penyakit. Begawi ampih, urang menawari begawi dimamai, supaya jar merasa bahwa la haula, mana ujar dalam kitab Taqribul Usul itu nyawa nang mencari penyakit. Ini kisahnya ini kan bala tu datang dari Allah. Biar nyawa usahai kaya apa aja kada berubah, tetap itu hadiah Allah nyawa terima. Nah, jadi nang begawi-begawi inilah belajar tasawuf, tetap aja begawi pintar ai. Malah di situ nyawa, bila nyawa engken, hanyar tahu hati nyawa rigat. Bila nyawa pemurah, insya Allah hati nyawa barasih. Di situ ukurannya, jangan ampih begawi, kuitan menangis, kuitan mengucup jari ja lagi gitu nah. Patuh sorang bari duit. Ma, rasaakan ma ai kada baduit. Ungol. Nah, salah pintar ai, bujur tuh, salah. Di mana kitabnya? Taqribul Usul. Siapa nang mengarang? Mufti Mekah Said Ahmad Zaini Dahlan. Syekh Seman pernah berkata, nang ngaran guru tu kada nang maubah urang nang begawi jadi ampih. Itu kan di antara pahaman nang pengoler tu harus dikarasi jadi rajin, kada. Kada. Nang ngaran guru nang maurusakan lawan Rasulullah dan Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, murid ulun nakal. Tolong ya Rasulullah naikakan pangkatnya. Memanderi Rasulullah itu guru, memanderi murid dan mengarasi murid tu kada guru, jar Syekh Seman. Bapak, nak, jangan main duit lagi nak lah. Sarah ulun ai. Ini murid nang setengah matuk. Iyalah nak ai, jangan nak ai, berdosa main duit tu, jangan lagi. Inya bepender seadanya ja lawan muridnya nih, tapi lawan Rasulullah inya behimat bepender. Ya Rasulullah, murid ulun tu nakal, murid ulun tu main duit, murid ulun. Jadi jar Rasulullah, kada apa-apa. Ikam terus saja mendoakan, karena bila ikam mendoakan, ikam sering bepender lawan aku. Kena aku nang mengurusnya lawan Tuhan. Ini nang ngaran guru. Ada kita nang ngaran guru tu nang mamamai murid ini nah hari-hari. Akhirnya nang terjadi apa? Manakala kita ada maasi, manakala kita kadada bebulik. Amun sudah Rasulullah nang mengurus, hatinya berubah, adakah kita kadadakah? Insya Allah. Bukan yang namanya guru yang mengarasi muridnya. Apa-apa tu dalam manakib. Nang maurus ke Rasulullah ni nang siapa? Nang maurus ke Allah Ta'ala siapa? Itu guru, itu kuitan. Anak nakal, abahnya tengah malam jam 3 bangun, yang tahajud. Ya Allah, anak ulun nah mengikuti bir, mabuk. Ya Allah, inya salah lawan ulun. Ulun sudah menangat, ya Allah, jangan minum bir. Jangan, bisa jangan. Inya melawan, salahnya lawan ulun. Tapi ya Allah, nah sekarang kau mendengar, sekarang kau melihat, ulun ampuni dosa inya lawan ulun. Nang kada maasi tadi. Sekarang ulun datang di tengah malam. Ya Allah, ulun sudah ampuni dosa anak ulun nang kada maasi lawan ulun. Ulun minta ampuniakan inya ya Allah. Maafakan inya ya Allah. Apa jawab Allah? Unda terserah nyawa pintar ai. Unda sudah ngomong melewat mulut kekasih unda. Ridallah fi ridal walidain. Ridha unda andaknya di ridha kedua orang tua. Bilanya nyawa mau memaafakan, bukti unda sudah memaafakan. Apa? Nang kuitan kaini nang dicari di akhir zaman. Kuitan nang kaini nang dicari di akhir zaman. Di mana keadaan saraba rusak. Narkoba menyerang, seks menyerang. Mun kada kuitannya nang maurus lawan Allah, lawan Rasulullah, kada selamat anak. Maka kita disuruh, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Caranya gimana? Harus maubah? Belum. Tuh, mintakan lawan Tuhan. Minta sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, nya dosa lawan ulun. Memang berdosa lawan ulun. Tapi ulun sudah maampuni. Ulun maapakan karena ini anak ulun. Ulun datang sekarang ke wadah pian. Apa? Ampuni inya ya Rasulullah." Ujar Rasulullah, "Makasih, makasih. Ada aja umat unda nang masih membuat unda tersenyum. Ada aja umat unda nang masih baakhlak kaya unda. Ada aja umat unda nang masih mendoakan kaya unda lawan urang. Ada aja, senang unda nyawa, senang unda lawan nyawa, gembira unda lawan nyawa." Maka urang nang akhlaknya kaitu jadi kekasihnya Rasulullah. Nah, cuma adalah ngalih dipakai. Ayo, maaf. Ketika anak datang ke wadah kuitan, "Ma, pun, ulun boleh jujur lah?" "Ma, bagus, kada boleh badusta, nak ai." "Ulun batianan." Ujian nih. Ayo. Mbah tu pang, Mak, kada ulun bapadah banar ai. Ulun batianan. Imbah tu pang bungul. Emosi naik. Ndak terpikir lagi untuk datang ke Rasulullah tuh, ndak terpikir. Nang terpikir apa? Nih, mamamai nang ada nih. Itu jadi utak. Bungul tabuk, kurang ajar bangsat, hatu tabunuh, kada baakal lalu nang ini. Abah ni pembaca dalail bungul ai. Ikam sekalinya batianan di luar nikah. Supan abah, kada bamuha lagi abah. Betopeng sakau tu leh. Abah kada bamuha lagi. Itu kan nang sering terjadi. Bamamai. Bahkan kadang-kadang iblis dengan pintarnya apa menyambung cerita. Sudah mamamai kehamilan, unda kada ridho nyawa kawin lawan nang mahamili nyawa pulang. Maka nang lalakiannya ini handak bajawab tanggung. Ujar lalakiannya, "Aku dengan tulus ikhlas mengawini ikam. Padahkan lawan abah ikam, beritakan dengan kisah nyata. Aku ini dimamai sidin ka apa, ka apa, tetap handak mengawini ikam karena aku bertanggung jawab dan cinta lawan ikam." Bebiniannya jujur dimamai oleh abah mamanya, malah kada meridhoi anaknya kawin. Apa jar iblis? Nah, baampik. Rasulullah menangis. Rasulullah taungut. Kenapa? Karena beisi umat kada mengerti terhadap akhlak. Seandainya ni kuitan memeluk anaknya yang wanita, nah, abah nak ai nang minta ampun. Abah nang kada kawa manggaduh ikam. Kada ikam nang salah lawan abah. Abah nang salah sampai ikam jebol. Abah nang salah. Maapakan abah. Kada, bah ai, ulun nang salah, pian managur aja, begaul hati-hati, begaul lah jangan sembarang urang. Ulun sudah kada kawa ai. Nang ngaran nafsu tadi beduduaan. Asalnya tu tabuat. Ini kisah fakta kan? Tapi nang ngaran mencabut tu ngalih. Kada apa-apa nak ai. Sekarang kiau lalakiannya. Padahkan abah kada sangit. Abah menyalahkan lawan ikam, tapi abah malah minta maaf. Oh, ini bangat lagi akhlak nenek. Anak kada usah nang minta maaf. Kada. Ikam kumaapakan, ikam itu gin harat sudah akhlak, apalagi bebalik. Kada, ikam kada salah, nak ai, abah nang salah. Abah aur begawi ja tarus hari-hari. Sampai abah kada lagi memperhatiakan ikam, ikam ni kaya apa begaulnya, kaya apa bakawannya, sampai batianan. Hah? Ada pulang nang sikung keluarga, mbah anaknya baucap, "Bah, ulun hamil, bah ai, batianan." "Oh, kada apa-apa, nak ai. Abah nang minta maaf." "Kanapa, bah?" "Abah bahari kaya itu jua." Nah, itu lain pulang lah. Ya kan? Ringkas ada akhlak dulu. Nah, kiau lakiannya. Urus, bila ikam handak ngawini anakku. Kenapa? Ini perlu ikam lakas kawin. Karena anak dalam parut ini harus jadi abahnya ikam. Kenapa? Bilanya terlambat, hukum fikihnya, bila mulai kawin sampai melahirkan kurang dari 6 bulan, maka lain anaknya. Ayo. Bilanya dari kawin sampai melahirkan labih pada 6 bulan bakumpulnya, itu anaknya. Oke? Dan orang yang batianan di luar nikah, kawin, nikah, soh nikahnya. Buka kitab Bajuri. Kada usah diulang lagi nikahnya, bapak baulang-ulang. Artinya wajib diulang jar. Sunat aja lagi itu lain, tajdidun nikah tuh sunat. Ini wajib diulang jar karena menikahkannya betianan. Itu betianan soh dinikahi karena betianannya kada melewat nikah yang soh. Ulun Misalnya, ya kalo, bisi ading bebinian, ading ulun ini kawin lawan lalakian, betianan, ampihannya betianan kada ading ulun, tapi melewat nikah yang sah, kada bulih lalakian lain mengawini ading ulun sebelum inya melahirkan, karena iddah urang nang betianan melahirakan, tapi betianannya lewat nikah yang sah. Amun mintu pang kada beninikahan timbul betianan. Iya, nang ini nang terjadi nih. Lalu dinikahakan, sah lah nikahnya? Sah. Karena apa? Betianannya ini kadada iddah. Kenapa jadi kadada iddah? Siapa nang jadi suaminya? Menutui ada. Nang suaminya dada. Ini perlu tahu. Nah, lalu tangah malam, ya Allah, anak ulun kada maasi lun ulun, ulun sudah menangati jangan begaul, hati-hati begaul, tapi yang terjadi begini dalam hidup ulun. Ya Allah, ya Rasulullah, ampuni inya. Ulun sudah maafakan, ulun sudah ampuni. Ujar Rasulullah, unda mitihi nyawa. Nyawa maampuni, unda maampuni. Ujar Allah, unda mitihi nyawa, nyawa maampuni, unda maampuni. Lalu Rasulullah bangga, ada aja umat unda nang kaya unda. Himung Rasulullah. Tapi mana urang tuha kaya itu? Urang tuha kaya itu mana? Di akhir zaman diperlukan. Sekarang seks merajalela. Mulai daripada, napa? Maaf, Pak Haji lah. Mulai mengocok, bejinah, nang pacaran tadi, sampai selingkuh. Aku dilihatakan. Mun tasalah minta rela. Hampir semua hotel telah tempat nang kaya itu. Mungkin ada ya hotel nang kada di Aras. Habar bin habar datang ka aku pulang, ada hotel-hotel tertentu, tapi mudahan aja jangan. Wah, jadi nah, terang biniannya, aku di kamar ini, datangi, tutuy. Bujur aja pang begini, anu, Pal 18 tutup. Bujur aja Pembatuan tutup. Cuma wadahnya ada. Aku nih bini-bini nah, tenang, halo, ya Pak, saya di kamar 319, Pak. Ya silakan Pak. Tuh, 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 2 jam keluar lalakiannya, kamar masih 24 jam lagi. Menyewa 300 sehari semalaman, sedangkan main dapat 500. Tuh, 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 bulik jam 10 kena telepon pulang, Pak, bisa ke sini ya Pak, ini, ini, tuh, tuh, pulang, nah, 500 sejuta sudah, berapa buhujung tuh? Kena jam 2 siang dapat pulang tutuyan 500 pulang, sejuta setengah. Kena malam inya 12, 24 jam. Di mana guru tuh tahu jar? Adi padahakannya bungul, aku bungulnya. Sekarang siapa yang mendoakan mereka? Siapa yang memintakan kepada mereka, buat mereka kepada Rasulullah? Siapa? Yang bilang sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, itu umat pian, umat pian. Pian menghendaki umat pian banyak. Kalau pian kada maampuni, kada meridai, bedikit umat pian. Ampuni, syafaati mereka." Ujar Rasulullah, "Ada ajakah lagi nang memperhatikan lawan umat unda?" Siapa nang mendoakan tiap malam, tiap sore? Pelacur mudahan pian ampuni, pian beri syafaat. Perampok habis semuaan, pian ampuni berataan. Siapa? Mudah-mudahan kita tergolong orang seperti itu. Mudahan, mudahan. Mudahan, mudahan. Nah, jadi in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaik. Bila nyawa handak dapat ilmu laduni, duduklah di pakir. Buktinya pakir kada engken. Bujur banar, bujur banar. Ika situ gin lah 9.30 sudah nah. Pengantin jua pina kelasak-kelasak sudah. Minta rela pengantin lah. Kada apa-apa. Satumat lah terlambat. Tampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.